A very good morning, everyone. Aji laga news tu hoile shuru kuribo. Sobse age khobor ekta tu hoile, juntu Gujarat laga Ahmedabad laga ekta spa laga owner pra tu hoile, juntu laga naam tu hoile Mohsin koi kena rakhise, tai pra tai laga business partner ekta, juntu aman sab bi janai ase, Naga maiki koi kena thaka tu hoile, tai ke bishi bia pra assault kura karne September 28 laga din te hoile Gujarat police khan pra itu mota ke arrest kuri loise koina koi ase. Itu khobor tu hoile aman sab bi janai ase, etu karne moi bishi deeply najabo, hoile bi apni khan ke ekta short pra janai dise ki itu juntu spa laga malik thakise, kun pra hoile aman laga sister ekjon ke bishi bia pra hoile assault kura tu itu tu lia custody te ase koina itu ekta khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka tu hoile Meghalaya laga West Jaintia Hills District aru Assam laga West Karbi Anglong District laga interstate border te thaka ekta bosti, etu tu Lapangap village koi kena thaka ekta bosti hoile, tate tu jhamela ulai kena thaka te etu ke sabole hoile Deputy Commissioner level meeting ekta loise koina koi ase. Yate tu hoile West Jaintia Hills Deputy Commissioner BS Solia aru West Jaintia Hills laga Superintendent of Police C Sairti pra Meghalaya delegation ke tu hoile lead kurise koina koi ase. Aru Assam laga delegation ke West Karbi Anglong District laga Deputy Commissioner Krishna Barua aru Superintendent of Police I Barua pra tu hoile lead kuri na etu mamla opor te tahan pra discuss khan kurise koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta bhal khobor tu hoile Nagaland Police laga DGP Rupin Sharma pra tu hoile, tai pra tu hoile state government, Nagaland Police aru tai nijor laga behalf pra koise ki yate tu hoile Nagaland Police laga juntu mamla ase etu la opor te hoile open recruitment hobole ase. Aru etu opor te hoile joldi pra joldi recruitment process hobole tu hoile ekta tahan pra bi hope kuri ase koina koise. Etu opor te hoile ekta open aru transparent recruitment process karne Rupin Sharma pra request kurise public khan ke ki office pra office nohoile bi VIP laga jaga pra tu hoile VIP khan logote etu juntu application ase, etu appointments khan karne nohoile bi service khan pa karne etu ke tu hoile ami khan backdoor appointment bhi koi, etu khan laga opor te hoile najai kena etu open recruitment laga process ke follow kuribole koise. Aru tai pra etu koise ki juntu manu khan tu hoile etu VIP pra VIP, mane etu hoile ministers khan hobi nohoile bi kunba dangor dangor VIP khan hobi, tai khan laga jaga pra tu jai kena etu appointment khan nohoile bi service pabole karne ene application khan dia tu hoile etu khan tu ketia bi hobole nohoi kena koise. Mane tai pra etu assure kurina koise ki backdoor appointments khan tu hoile etia tu ketia bi nohobo. Ki hobo etu hoile open aru transparent hobo aru etu hoile recruitment process laga hisab pra hi hobo koina Director General of Police Rupin Sharma pra ena ekta biswas dikhai na khobor kurina thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta achurit khobor tu hoile Kohima district te ja kali laga din Modern College laga bus tu hoile juntu pra student buki kena jai thakise, etu jai thaka samay te accident hoise koina koi ase. Yate tu hoile khobor pa laga hisab te etu students khan tu hoile khali minor jokhom pani pai na ase aru etu hadsa tu hoile NH 29 Old KMC laga dustbin area laga jaga phane hoise koina koi ase. Yate ekta report pa hisab tu hoile etu bus tu bishi speed te thaka karne, mane over speeding kura nimite hoile accident hoise koina koi ase. Nagaland laga Governor La Ganesan pra ja kali laga din Ayushman Bhava Mela te visit kuri kena PHC Botsa laga new building ke inaugurate kurise koina koi ase. Yate Nagaland Pradesh laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio bi etu program te hoile shamil thakise. La Ganesan pra tourist village Tofema te bi visit kurise koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka tu hoile FSSAI, mane Food Safety and Standard Authority of India khan pra Food Safety and Standards Packaging Regulations kuntu 2018 ase, etu pra notify kuri kena koise ki newspapers khan bi nohoile bi etu laga similar papers khan kuntu ase, etu khan te tu hoile kha laga saman khan ke cover kuribole aru wrap kuribole tu hoile prohibit kurise koina koi ase. Etu regulation 2018 laga hisab te hoile newspaper pra kha laga saman tu cover nohoile bi wrap aru etu juntu oily saman khan ase, etu khan tu hoile newspaper te na rakhibole koise koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka tu hoile Union Home Minister Amit Shah pra ja kali laga din te hoile ekta confidence dikhai kena koise ki ami khan laga country India tu hoile world laga third largest economy tu 2027 laga sal bhitor te hoi jabo koina koa ase. Union Home Minister Amit Shah pra tu hoile 118 annual session tu juntu PHDCCI te Vigyan Bhawan tate phini lui thaka time te manu khan ke address kuri thaka time te tai pra tu hoile industries khan ke urge kuri kena juntu research aru development ase etu phini tu hoile investment khan bishi kuribole koise. Tai pra tu hoile G20 Summit, Chandrayaan 3, Mission Aditya L1, etu khan laga mission upor te hoile sob recall kuri kena koise. Aru etu upor te hoile tai pra etu bi koise ki women reservation bill ke pass kura tu hoile etu bi ekta bishi dangor kotha ase. Aru etu upor te hoile etu khan sob events kiman hoise etu khan tu hoile country laga notun energy ekta ase koina koise. Aru tai pra etu bi confidence dikhai na koise ki India tu hoile education destination tu pura world te hoile bishi joldi hobole ase koina tai pra ena koi thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thakile Gujarat laga Kutch koi kena thaka district ekta pra tu hoile September 28 laga din te kom se kom drugs tu hoile 80 kg nishina kuntu laga market value tu hoile 800 crore thakishe, etu khan tu hoile coastal area Kutch district laga bhitor pra seize kurishe koina koa ase. Police khan pra hoile ekta tip off information pa niki tai khan pra action loishe koina koa ase. Juntu tu accused thakishe kun pra hoile etu consignment tu loi kena birai thakishe etu hoile jaga pra polai jai kena ase koina koa ase. Aru police khan pra hoile etu accused ke dhuribole investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta latest development te Wokha police khan pra tu hoile ekta maiki kun tu hoile 48 sal laga thakishe koina koa ase. Tai laga naam tu hoile Nchano Muri ase. Tai tu late Linha Thang laga maiki ase koina koa ase. Tai laga hath pra tu hoile etu drugs khan aru etu cash poisa khan tu hoile recover kurishe koina koa ase. Tai tu hoile Sumang A Colony Wokha te bohi thaka manu ase koina koa ase. Etu maiki la opor te hoile NDPS Act laga hisab pra police khan pra tu hoile investigation kuri ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Assam Rifles khan pra Arunachal Pradesh te tu hoile ekta NSCN IM laga hardcore insurgent ke tu hoile surrender kurishe koina koa ase. Mane etu NSCN IM laga ekta insurgent tu hoile Assam Rifles khan laga te surrender kurishe koina koa ase. Etu individual tu hoile NSCN IM laga active cadre tu January 2022 laga sal pra thakishe koina koa ase. Aru tai tu hoile alag alag extortion hobi nohoile bi alag illegal activities khan te tai hissa loi kena thakishe koina koa ase. Etu pra hoile etu sal te Arunachal Pradesh laga Longding district tu hoile pasta manu khan pra Assam Rifles khan laga te surrender kuri kena ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Aru bi ekta khobor ahi thaka tu hoile 27 September 2023 laga din te tu hoile Assam Rifles khan pra tinta NSCN K Niki laga active cadres khan ke tu hoile dhurishe koina koa ase. Assam Rifles khan pra tu hoile Nagaland Police khan logot te mili kena tinta active cadres tu NSCN K Niki logot te Nagaland la jaga pra hoile tahan pra dhurishe koina koa ase. Aru tahan la hath pra tu hoile 0.32 caliber ammunition aru warlike stores khan recover kuribole parishe koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka tu hoile Nagaland laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra jun tu hoile Nagaland pra ekta Vethozo Lohi koina thaka tu tai pra tu hoile World Arm Wrestling Championship te gold medal paha nimite hoile etu right hand te tai laga opor te hoile mon khushi pa laga janaise. Chief Minister Neiphiu Rio pra tu hoile pride kurishe, mane etu Lohi laga ena dangor achievement karne, aru tai pra koise ki Lohi pra tu hoile Nagaland aru pura country ke bishi proud feel kurai kena ase. Aru moi etu bi biswas rakhi ase ki tai pra tu hoile ahi thaka din te country la te aru bi bishi dangor dangor laurels khan ani thakibo koina koa ase. Tai pra etu bi koise ki Lohi ke tu hoile ahi thaka din te juntu ena competition khan ase etu khan karne tu hoile tai laga best wishes tu dishe koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra ja kali laga din te hoile ekta event host kuri thaka te hoile Government of Assam Transport Department pra kuri thaka samay te tai pra koise ki jun manu khan tu hoile notun bridge khan tu juntu Sadiya aru Dhubri district ke Brahmaputra river laga opor te banai thaka bridge tu hoile connect kuri kena thaka tu etu tu hoile kiman manu khan birabo etu khan tu hoile toll tax dibole lagibo koina koise. State government pra tu hoile etu tu ekta tax khan collect kuribole karne etu opinion tu hoile loise koina koa ase. Aru opor te Himanta Biswa Sarma pra koise ki manu khan tu hoile sob toll tax tu dibo lage, aru jodi toll tax tu government ke nadiye koile tu, juntu etu notun bridge ase, etu bana time te hoile, aru etu banai kena khotom howa piche te manu khan aha jaha kuribole toll tax tu jodi manu khan para nadile tu, tai khan para gari para nohoi kena, nodi para boat loi kena par hobi kena koise. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.